Aql-aɣ dagi di temnaḍt n Wizgan, ama yella ihwa yiwen Buzgan, Wizgan s teqbaylit, d yiwet n temnaḍt mi ara tt-id-nader, aṭas n tɣawsiwin ara d-yasen s allaɣ-nneɣ. Ad d-tas tɣawsa tamezwarut d akken d yiwet n temnaḍt i yeṭṭfen di laṣel-is akken iwalem lḥal. Dagi tzemrem ad teẓrem ḥaca tiɣawsiwin i d-icudden ɣer tmaziɣt, ɣer taqbaylit. Ama d llebsa-nsent n twaculin yettmerriḥen deg iberdan, ama daɣenni d irgazen-nsen, ama d leqdic i d-yettilin di Wizgan, u labeɛda di tallit unebdu, anda aṭas n tmeɣriwin i nezmer ad d-nemlil, tameɣra i yellan dagi deg uḥriq n Tamant, tameɣra n tbexsisin di Lemṣella, tameɣra iḥiṭusen d-icudden ɣer tɣawsiwin-nni akk tiqburin tiqdimin, tameɣra Ḥura daɣenni ubernus, aṭas, aṭas, mačči d yiwet ad tt-id-nadder. Ihi ass-agi deg ubrid-nneɣ neggul alarmi ad d-nɛedda ɣer ɛemmi Ḥmed, Ḥmed Caɛlal, d yiwen yettwassnen daɣenni di Buzgan s wayen ixeddem s asalay-ines neɣ le musée yettwassnen mliḥ mliḥ di Buzgan, aṭas i d-ittɛeddin ar ɣur-s. Dagi aṭas n tɣawsiwin ara d-tafem. Wigad yeɛni ad d-idda ubrid, izmer daɣ ad d-ɛeddin s axxam-agi, izmer ad d-ɛeddin ad steqsin ɣef Ḥmed Caɛlal, aṭas n tɣawsiwin ara d-afen cebḥent ugar. Aql-aɣ ar ɣur-s. Mačči kan neqqim-d i wakken ad nẓer ayen illan dagi, ijeqduren akk deg tejmaɛ, di le musée-agi neɣ deg usalay-agi, nečča tibexsisin, mmugren-aɣ-d lqareṣ, ugar lqareṣ, iferrawen, Allah ibarek, d waṭas n tɣawsiwin, tixsayin usendu, tineqlin, ṛṛemman, tiẓurin. Akka i d ɛemmi Ḥmed, akka i d le monde-nni-ines, d l'univers-nni-ines, yejmeɛ aṭas n tɣawsiwin, mebla ma sṭuqqteɣ fell-awen, bien sûr, yedda-d yid-i Mass Daḥman Aydrus, yiwen si les acteurs neɣ yettwassnen mliḥ mliḥ, yurar aṭas isura, ama isura n tmurt n Lezzayer, ama isura i yurar di les feuilletons s tmaziɣt, ama d ayen nniḍen daɣen ixeddem Daḥman Aydrus, yella yid-neɣ. Bla ma sṭuqqteɣ, am akken daɣen i Ǧaɛfar, Ǧaɛfar Crif, d netta i ɣ-d-ittfilmin, ɣas ulamma lkamira d tamecṭuḥt, meɛna tiɣawsiwin i d-yettawi meqqrit ugar. Voilà, netta mecṭuḥet lkamira, meɛna ccɣel-is meqqrit. Lɛeslama a Si ɛemmi Ḥmed Caɛlal. Allah yesselmek, merḥba yes-wen akken tellam da. Allah yesselmek. S lferḥ d ameqqran toujours i k-id-nettmaggar. Ad ken-iɛuzz Rebbi, merḥba yes-wen une deuxième fois. Asalay-agi a ɛemmi Ḥmed neɣ le musée-agi, yettma d ajemmaɛ kan i d-tjemmaɛeḍ ar daxel n uxxam, ar tura c'est-à-dire urɛad ordonné, c'est-à-dire keččini, ras lmal ameqqran ad d-tjemmaɛeḍ si berra, ad d-tawiḍ, ttaken-ak-d lɣaci anda tufiḍ taɣawsa tesɛa lqima ad tt-id-tawiḍ s axxam-agi. Nekk acki tewweḍ lḥaǧa ar dagi, am akken qḍiɣ-d, am akken qḍiɣ-d aṭas n lqeḍyan, imi ad d-iwaɣ lḥaǧa taqdimt, imi ad tekcem s axxam, dayen, tekcem-d. Teggra-d i l'ordre n dagi. Tinna d taqsiṭ nniḍen. Tinna d taqsiṭ nniḍen. Xaṭer aṭas n tɣawsiwin i d-tjemɛeḍ. Kan ad d-tawiḍ berra. Acki d-kecmen s axxam, kecmen s axxam, yeshel lḥal. Ini-aneɣ tura amek i d-tjemɛeḍ akk, ansi d-tjemɛeḍ, wi k-d-yettaken, imi tafeḍ taɣawsiwin akka ara s imdanen, tiqdimin-agi, ama d tisebbalin, ama d ikufan, ama aṭas n tɣawsiwin, tiqedduḥin-agi neɣ d tiqedyaḥ-agi n Leqbayel n zik, ama d aṭas n tɣawsiwin n usɣar neɣ ufexxar, est-ce que ttaken-ak-d lɛibad s sshala neɣ ala? Kra n win i ɣer ruḥeɣ, ad iyi-tt-id-ifk s sshala. Mebla ḥellel, mebla netta ara iyi-tt-id-ifken, ẓran jemɛeɣ. Ẓran ma ruḥen-d ad tt-id-afen dagi deg uxxam, ẓran ur znuzuyeɣ ara, jemɛeɣ d ajmaɛ. Win ad d-iruḥen ad d-yaf leḥwayeǧ n lejdud-is am akken ijemɛent deg uxxam-is, am akken ijemɛent ɣur-s. Mbeɛd, twalaɣ akken, yeɛni tettawiḍ-d qrib kullec. Ttawiɣ-d ayen ufiɣ yeqdem, iṣedded akk ad t-id-awiɣ. Lḥaǧa iṣeddden merra. Deg uzzal, ayen iṣeddden. Uzzal merra, ijeqduren d iqdimen, yerreẓ, neɣ ur yerriẓ ara, yiwen ufettus neɣ. Ad t-id-awiɣ. Même d aɛib ad t-id-awiɣ. Même yesɛa yiwen uqjun ad t-id-awiɣ. Nekk ḥemmleɣ leḥwayeǧ. Wa d Ḥmed tura, c'est-à-dire la passion-ines, ayen i t-iceɣben, ad d-ijmeɛ, ad d-yawi tiɣawsiwin tiqdimin. C'est important. C'est très, très important. Même tenqes, même tenqes lḥaǧa ad tt-id-awiɣ. Même ur tesɛi ara akkagi afus-agi, neɣ ad tt-id-awiɣ, zemreɣ ad t-lesqeɣ. Zemreɣ ad tzemreḍ ad tjebreḍ akken nniḍen. Zemreɣ ad jebreɣ. Zemreɣ. Umbeɛd, sina, amek d-tusa tikti neɣ l'idée, wakken ad txedmeḍ asurif, wakken ad s-tiniḍ ruḥ ad jemɛeɣ akk tiɣawsiwin tiqdimin di tmurt n Leqbayel d-icudden ɣer tɣerma-nneɣ, la civilisation-nneɣ berbère, amaziɣ. Ruḥeɣ ɣer Ǧerǧira, Wwḍeɣ ɣer yiwet la décharge, walaɣ acbal akka amagir. Walaɣ acbal yettwaḍeggar. Yettwaḍeggar. Iɣaḍ-iyi lḥal. Nehar iɣaḍ lḥal am akken inu. Netta acbal yerreẓ, zzit tɛelleq. Zzit tɛelleq, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ddmeɣ amek ara xedmeɣ, nniɣ-as waqila ad t-id-awiɣ. Netta la décharge-nni sserɣen-tt. Ssexmen-as ayen akken ad inqes la décharge, sserɣen-tt. Ddmeɣ cuddeɣ iman-iw ɣer tkeṛṛust akked umrar, cuddeɣ-t-id, wwiɣ-t-id ucbal-inna. Dɣa jemɛeɣ-t. Din i kumaṣiɣ après ajemmeɛ. Imi walaɣ lɣaci ttḍeggiren-ten, nekk jemɛeɣ-ten. C'est-à-dire seg uḍeggar-nni yettma yeǧǧa-d later-is. Yeǧǧa-d later-is. Tenniḍ-as yiwet n tɣawsa am tagi, tettwaḍeqqar s amkan iḍumman. Ihi seg wass-a d asawen, nekkini jebreɣ-tt-id, ad tt-id-rreɣ axaṭer tesɛa azal. Seg wass-nni tenniḍ-as wellah ar anda llant tɣawsiwin yesɛan azal, ḍeqqren-tent medden, ur asent-d-tuqiɛ lmeɛna deg-sent, kkatent-id jemɛeɣ s axxam-agi. Ah oui, ɣef wayagi i tent-id-jemɛeɣ. Tura, dagi i taddart-nneɣ ar ɣur-neɣ, d lɣaci même i yi-d-yettaken lɣaci leḥwayeǧ. Ad d-ruḥen, nutni ad tt-id-yawin alamma d dagi s axxam. Ur ttakiɣ alamma ɣran di zdat tewwurt ad d-inin ya ad n-tawiḍ lḥaǧa-agi. C'est-à-dire uɣalen lɛibad fehmen belli ma tella tɣawsa ilaq ad tt-id-awin ar dagi. Voilà. Ẓran, win yesɛan 10 leḥwayeǧ, ẓran aṭas i sɛan di taddart, wwin leḥwayeǧ. Leqbayel-nneɣ d'ailleurs, s tigi merra i ɛacen zik. Alors, nutni i tent-id-yettawin tura. Umbeɛd, sin mi slan yemdanen yella umkan-agi, ttasen-d ar ɣur-k, aṭas i d-irezzun. Aṭas i d-yettruḥun, ttruḥun-d. Ama akka d imḍebbren n lawilaya-nneɣ, ama seg imukan-nniḍen si Lezzayer, ama si l'université. Ah, ttruḥun-d partout, ttruḥun-d. Ttruḥun-d di l'université, ttruḥun-d. Mbeɛd yiwen ad t-id-nader da, ixeddem akka am kečč. Ad s-nerr tajmilt, professeur Deḥmani. Professeur Deḥmani. C'est un grand monsieur da. Professeur Deḥmani yettruḥu-d, winna iruḥ-d plusieurs fois. En 2010 i nemyussan yid-s. 2010. Yettruḥu-d, winna yesɛa aṭas n tɣawsiwin, yeɣleb-iyi winna. Yeɣleb-iyi aṭas. D labeɛda tigi d-icudden akk s ikufan, ẓriɣ ruḥeɣ ar ɣur-s axxam-is. Ikufan yeɣleb-iyi mliḥ. Ikufan aṭas i yesɛa. Netta zik i ikumaṣi. Zik i ikumaṣi ajmaɛ. Tura tella yiwet kan tecɣeb, axaṭer d ayen nwala dagi, qqareɣ-ak-t-id, qqaren-t-id, uhat ula d at wexxam, ula d wigad d-yettasen ar dagi. Balak ciṭuḥ deg uxxam anda tjemɛeḍ akk ad teqqireḍ kan. Tella ciṭ n l'anarchie, ilaq ad t-id-nini. Ah, oui, tella. Meḥsub, ilaq ɛemmi Ḥmed, nenna-d s iwsawen, ad txemmemeḍ amek ad tesqeɛdeḍ, ad tessemsawiḍ amkan-agi, i wakken ad yili lmuzik, kul amkan, kul, meḥsub, kul ḥaǧa deg umkan-is. Ar zdat, ar zdat akken ara tili lḥala. Ar zdat, mkul lḥaǧa ad tili deg umkan-is. Kul ṣṣenf ad yili deg umkan-is. S yisem-is, kul s yisem. Ad tekteb, ad tekteb. Mkul lḥaǧa ad tili deg umkan-is ar zdat. Akkagi, ma tura yuɛer-iyi kan ad n-id-awiɣ berra. Acki d-wwḍen s axxam. Dayen. Tura seggem ayen akka yellan déjà, ayen akka yellan kan. Aṭas i yellan tɣawsiwin. Seggem-it, umbeɛd ma ad d-tekcem tɣawsa nniḍen. Mbeɛd kul tɣawsa ad d-tekcem, err-itt s amkan-is. Tesɛa anda ad tklasiḍ, axaṭer tebdiḍ déjà ad tent-tesklasiḍ. Tura, xaṭer akkagi, c'est-à-dire, tḍeqqreḍ kan, l'essentiel ad tejmeɛ. Nfaq belli l'essentiel, ɛemmi Ḥmed, ad d-ijmeɛ. Mbeɛd ḍeqqer kan, wagi err-it da, uzzal dinna, afexxar, texleḍ ddeɛwa. Les cadres, a sidi, tiɣawsiwin tiqdimin n tegrawla, lgirra, aṭas n tɣawsiwin i tesɛa. Donc, asmi ay uɣalent kul ḥaǧa deg umkan-is, ass-nni, même lɛibad ma ad d-asen, ils seront orientés. Kul ḥaǧa ad tt-walin deg umkan-is akken ilaq. Ar zdat mkul ḥaǧa ad tili deg umkan-is. Am ticki ad tkecmeḍ ɣer les bibliothèques, ad tafeḍ les livres, l'histoire da, kul ḥaǧa deg umkan-is. Dagi nessaram, ula d at wexxam, atan nnan-ak-id, tenna-d belli ad k-ɛawnen, labada tesɛiḍ iɣriben wigad yellan di Fransa, nufa-ten-id dagi, nnan-ak-d, tameṭṭut-nni lɛali tenna-ak-d ad ɛawneɣ ɛemmi Ḥmed, alwes-agi-inu, alamma iseqɛed lecɣal-is akken iwulem lḥal, le musée-agi ad yuɣal, ma ad d-asen yemdanen, kullec ad tt-id-afen deg umkan-is. Akka. C'est une promesse. Ah, c'est une promesse. Ṣaḥa, ad uɣaleɣ ma d yiwen, d l'acteur-agi yeddan yid-neɣ, Deḥman Aydrus, anwa ur t-nessin, Ǧaɛfer Cirifi. Deḥman Aydrus d yiwen ileḥḥun kan di tili, modestement, metwaḍeɛ, nniqan s taɛrabt. Donc, nekkini ḥemmleɣ mi ara dduɣ yid-s, axaṭer aussi, c'est un honneur, nettemrafaq, netta s wazal-is, nekk s wazal-iw, yal yiwen deg-neɣ yesɛa azal-is. Deḥman Aydrus, i tikkelt tamezwarut, ad d-ikcem ar lmusée-agi n ɛemmi Ḥmed-agi. Ur ẓriɣ ara d acu ad d-tiniḍ. A Sliman, acu ad k-d-iniɣ, yessewhem-iyi uxxam-agi anda d-kecmeɣ akka. Vraiment, c'est, C'est une découverte. C'est une découverte. Oui. Ur umineɣ ara ɛemmi Ḥmed, ɛni, ad ixdem akka, ad yejmeɛ akk annect-agi, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Et puis, acu nessaram-as, courage. Courage, et puis nessaram daɣen, ncallah, ad t-ɛawnen, ad ilin wid ad t-iɛawnen di lecɣal-agi, parce que ad txedmeḍ akk annect-agi, ayen akka ixeddem akka weḥd-s, cukkeɣ c'est pas donné à n'importe qui. T-iɛawen Rebbi ɛla kulli ḥal. U ɛemmi Ḥmed, ad k-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Nnig wannect-agi, tufiḍ d acu i k-ijebden plus a Dda Ḥman dagi, est-ce que le fait aṭas n tɣawsiwin i yellan bexlulḍent, ad uɣalent ad qeɛdent, bien sûr, tufiḍ-d un peu de tout. Tufiḍ-d un peu de tout. Ṣṣeḥ, qeṣṣreɣ yid-s Lina. Yenna-d akka neqqar nqeṣṣer f annect-agi. Yenna-k, c'est des choses, yenna-k tura aql-aɣ ad jemɛeɣ. Et puis, il va mettre tout en ordre dagi, ncallah. Ouais, bien sûr. Mais llan kra n leḥwayeǧ, vraiment, yewwi-d i wakken ad nejmeɛ bnadem. Ṣṣeḥ. Voilà. Voilà, tanemmirt-ik a Dda Ḥman ula d keččini. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur ẓriɣ ara tura ɛemmi Ḥmed. Ɛemmi Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour l'invitation, pour l'accueil. Allah yesselmek. En même temps, nečča tagella d lemleḥ. Nečča tagella d lemleḥ. Nečča tibexsisin, nekkes-itent-id nekkni, seg ifassen-nneɣ. Tikermusin. Nečča tikermusin. Voilà. Tiẓurin. Nečča tiẓurin, lqahwa, aman, tiqerṣin daɣen. Qqimet-d srid yid-neɣ, Allah ibarek, voilà. Allah ibarek daɣen. En plus, yeɛni ula d ttejra yefka-yas azal-is. Ata dagi, anta texsayt usendu, akken yenna Ǧaɛfar, tixsay n usendu. Voilà. Ilaq ad timɣur tira. Ilaq ad timɣur tira, sendu, ndu, ay iɣi, et cetera. Donc, zemreɣ ad d-iniɣ, Allah ibarek, axxam, Allah ibarek. Axxam, Allah ibarek. Axxam, Allah ibarek, d abaḥan. Ẓra belli tazemmurt, la daɣen i tzemmurt a Ǧaɛfar. Xaṭer tigi d les symboles, d izamulen di tmurt n Leqbayel. Tazemmurt, taneqlet, wigi surtout tazemmurt. Llan, llan, surtout tazemmurt. Exactement. Taxsayt usendu daɣ rnu-tt-id. Ah, oui, rnu-tt-id, rnu-tt-id. Donc, ur ẓriɣ ara di taggara, a Ɛemmi Ḥmed, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, d acu d le projet-ik, d acu i d asirem-ik, d acu yessaram Ɛemmi Ḥmed sya ar zdat, dagi di Wizgan, ẓriɣ belli ad k-sɛawen ula d ilmeẓyen tesɛam dagi, ẓriɣ belli plein de, amek i qqaren, de courage et d'ambition. D'énergie. D'énergie. D acu i yettxemmim, neɣ acu yessaram Ɛemmi Ḥmed sya ar zdat di le projet-agi-ines, deg usenfar-agi, usalay-agi, neɣ le musée-agi? Nekk ssarameɣ ad yimɣur, ad afeɣ leḥwayeǧ tiqdimin. Aql-i leḥḥuɣ ar tura. Wa ad iqeɛɛed. Wa ad iqeɛɛed, aqeɛɛed ad iqeɛɛed. Aqeɛɛed ad iqeɛɛed. Bien sûr, amek qqaren avec l'aide ula d ilmeẓyen-agi tesɛam di Buzgan, ẓriɣ belli ad d-fken afus lemɛiwna asmi ad tesqeɛdeḍ akk lumuṛ dagi, ẓriɣ belli ad k-ɛawnen akken iwalem lḥal. Buzgan, c'est connu. Ilmeẓyen n taddart nnan-d akk ad ken-ɛiwen. Merra. Yella Nurdin Kessasi, ahat tessneḍ-t, ula d win d anaẓur, winna d amaswat. Ur cukkeɣ ara ad d-tafeḍ win ur ken-nettɛawan ara. Ur cukkeɣ ara ad d-tafeḍ win ur ken-nettɛawan, akka d-yenna Ǧaɛfar. C'est-à-dire, ad d-tafeḍ wid akka, wid ur ken-nettɛawan ara, ur ten-id-tafeḍ ara. Axaṭer mkul axxam tella lḥaǧa s dagi. Swaswa. Mkul axxam tella lḥaǧa seg uxxam-agi. Donc, ttemcabin akk. Am akken ttarsen ɣur. Ttemcabin akk s ayen akka tjemɛeḍ dagi. Yal axxam, yella deg-s ciṭuḥ seg wayen tesɛiḍ n waṭas dagi. Yella yiwen waktay, un souvenir, n uxxam-nni, daɣ win lɛebd, amdan-nni ad d-iruḥen ɣur-s ad t-iɛiwen. Ad d-yaf taɣawsa-nni-ines dagi. Voilà. Ayen i s-id-ǧǧan akken imawlan-is, ad t-id-yaf deg uxxam n Ɛemmi Ḥmed. Ad t-id-yaf dagi, c'est la sauvegarde. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. La sauvegarde, ayen akka yejmeɛ Ɛemmi Ḥmed, yal yiwen deg-neɣ di tmurt n Leqbayel, di Lezzayer, sur toute l'Algérie, il va trouver quelque chose i yellan deg uxxam-nni-ines. Donc, c'est nostalgique daɣen. Ma ad d-afeɣ taɣawsa, truḥ deg uxxam-nneɣ, seg uxxam aqdim, i lejdud-nneɣ, ad tt-id-afeɣ ɣer Ɛemmi Ḥmed. Déjà, yerra-yi-d s allaɣ-iw leḥnana-nni, l'envie de m'attacher à laṣel-iw, d wansayen-iw, d wayen d-icudden ɣer tɣerma-iw, ma culture et mon Rriɣ-as tidi lejdud-is, ad iwali tidi lejdud-is. Voilà. Tura, Ɛemmi Ḥmed, d'abord ad cekkreɣ Ɛemmi Ḥmed, ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Kečč qbel ad sen-tefkeḍ awal n taggara, tanemmirt tameqqrant, acu ara d-tiniḍ di taggara? Ad k-iɛuzz Rebbi, nekki aql-i ferḥeɣ mi d-ruḥem. Surtout mi d-iruḥ unaẓur-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deḥman Aydrus, exactement, Aydrus. Merḥba yes-wen. Cirifi, atan nemyussan. Nemyussan yakan. D netta d'ailleurs ara d-ixedmen le reportage-agi di lehna. Netta d cameraman. Merḥba yes-wen merra. Aql-aɣ di tmurt n Lmehni, ad s-nerr tajmilt. Deg uxxam-nwen. Ad s-nerr tajmilt. Ad nerr tajmilt i Mhenni. Mhenni Ɛemrani, Sina fell-as yeɛfu yerḥem. Tura i d-nɛedda nwala le truc-nni la yesxen di Buzgan, style-nni. Donc axxam-is aussi, ya Rebbi yeǧǧa-d lbaraka, c'est un honneur pour nous ad nemlil irgazen yecban wigi. I Buzgan daɣen, yeqqar-as toujours, nniɣ-asen-t-id deg ubrid. Ça reste la fierté de la Kabylie, la fierté de l'Algérie. Ama di llebsa, ama di kullec, ma d ar Buzgan, c'est la Kabylie, zuxxen akk s tikli-nsen, taqbaylit-nsen, amek leḥḥun, comportement, j'aime bien Buzgan. Nniɣ-t-id, wa t-id-iniɣ, surtout di llebsa n tilawin, d winna, ça reste un exemple. Wagi ad t-id-iniɣ ɛinani. Ma d-as ɣer Buzgan, c'est un autre décor. Ulac akk tuffra. Tanemmirt a gma. Tanemmirt-ik i Ǧaɛfar. Tanemmirt i Ddeḥman Aydrus, awal n taggara, ula keččini. Nekk, awal aneggaru, ncallah, c'est pas la dernière, première, la dernière fois de ça. Ncallah ad d-nuɣal ar ɛemmi. Ncallah ad d-nuɣal. Ncallah ad d-nuɣal. Avec un grand plaisir, s lferḥ, ncallah. Voilà. Ama une fois, mi d-teswiḍ ad tuɣaleḍ, nekkni ad d-nuɣal. Ncallah. Tanemmirt i Si Ddeḥman Aydrus, toujours avec grand acteur-nneɣ. Tanemmirt i Si Ɛemmi Ḥmed, nekkini. Et puis, gma-tneɣ Ǧaɛfar Cirifi, mačči d tajewwaqt kan, yesɛa leḥwayeǧ bien, yessufuɣ-d bon reportage, ak-d-iniɣ tanemmirt ay argaz lɛali. Et puis, qqimet-d yid-neɣ di Buzgan, abeḥri tili, tibexsisin, ṛṛemman, kullec yella ar Ɛemmi Ḥmed, ayen d-icudden s ansayen, ad t-id-tafem dagi, j'aime Buzgan. Ar tufat.